Ech heeschen iech häerzlech wëllkomm zréck hei aus der Wilderness Area vun DDO an mir hat grad déi Quest hei gemaach, Necromancer's Doom heescht se an mir ginn hei mol weider an mir hu Respawn hei. Dat ass net mol sou schlecht, well da kënne mer och mol gläich kucken ob de Rare vun d'lescht Kéier elo do ass. Dat ass awer e bësse blöd, well déi nëmmen zoufälleg do sinn. Mä gutt, kann ech iech deen och eng Kéier weisen. Hei ginn der nëmmen insgesamt 3 Stéck Rare Encounters, jo. An e schéint awer do ze sinn, well normalerweis ass en ëmmer do, wann hei keng normal Spann ronderëm lungert. Do ass en, Sissik. Sou. An de Loot ass onheemlech gutt, zwou Potionen. Ok. Bah, et gi besser Saachen, soe mer esou. Mä doru komme mer duerno eréischt, dat dauert nach e bëssen. Sou, hei ware mer, den Explorer hu mer. Mhm. A mir gi mol weider. E bësse méi Speed derhannert kënnt. Sou. Du wéier mam Schung. Hallo. Ah. Da kënne mer mol dat hei man. Sou. Déi si fort. Ah, mir gi mol hei kucken. Hei läit relativ vill Schnéi. An hei hu mer den Amalgam. Okay. Do kënne mer nach näischt You man. come across a makeshift camp. A scraggly dwarf sits on a log, trying in vain to keep warm. Repair. Sou. An hei, wa mer wann ech mech net iere, geet et do schonn bei eis Schlussquest, déi mer awer nach net kënnen unhuelen. Dofir musse mer hei mol nach eng Kéier ronderëm lafen, fir all Explorer ze kréien. Déi weisen ech duerno. Well bah, do misst och nach souguer den Explorer sinn. Also den huele mer dann zum Schluss mat. Hei mer och nach een. Do ënne gesi mer och eng Quest. Déi sinn ëmmer mat deem Kréngel do gekennzeechent, déi Quest-Agäng. Wat relativ praktesch ass, fir datt een och weess, wou et erageet. Soss gëtt een iergendwann net méi eens. An hei sprange mer einfach erof. Ah, fair, schued. Bah, dat geet. Kënne mer verkraften. An hei ass Waasser. Do kéinte mer theoretesch erofsprangen. An ech weess, dass do ënnen nach iergendwou Young Ice Mephit. Dat ass, also hei muss och nach e Rare ginn, nämlech. Oh, d'Waasser war awer net esou déif wéi gemengt. Bah, dat ass net schlëmm. Feierwaffen extrem effektiv géint Äisgéigner. The decrepit catacombs are slightly obscured by the falling water. An déi Quest hu mer anscheinend nach net ugeholl, dofir ass déi déi Dier do op der Map, déi ass gro an dofir kënne mer do nach net eran. Mussen déi, ech mengen déi, wann ech mech net ieren, war déi do a Cortos Village selwer huet en déi ugeholl, dofir musse mer do nach eng Kéier hin. Ah, mengs de ech hätt dech net gesinn? Jo, jo, vergiess et. Sou. Eis Explorer normalerweis tiptop. Zack. Souwäit sou gutt. Da lafe mer weider. Sou, jetzt hu mer dann 9 vun 12. Ähm, muss ich kuerz iwwerleeën, wou war wat nach. Also, mir brauchen nach insgesamt zwee Stéck. Ee weess ech nach, wou en ass. Und zwar misst deen hei uewen nach sinn. So. Devourer cultists keep a watchful eye over the sands from this strategic lookout. Und da gëtt et awer nach een. Ah, ech weess wou den ass. Ok, gutt, gutt, gutt. Lo weess ech erëm. Well op eis waarden nach insgesamt hei 3 Quests, déi mer sollten, déi mer musse maachen, besser gesot. An zwar hei ass deen zweetleschten Explorer an dee leschten ass bei der Endquest. Sou. Hei sinn déi al Ruine, genau. Déi voller Gerëmpel, net Gerëmpel sinn, mee voller sou Bobben, déi hei ronderëm lafen, ech weess et net. An dann muss mer d'Trap erop. Voilà. Bei déi al Ruinen. Stéieren eng Kéier kuerz déi hei Versammlung. Sou, tipptopp. Sëtze mer eis heihinner eng Kéier fir ze raschten. An dann gi mer an déi Quest, déi eis och, meng ech, hei, nee, weist eis zréck, dass mer zréck an d'Stad solle goen. Mä. Ah, muss awer de ganze Wee erëm lafen, dat ass jo wierklech penibel. Bon, ech hoffe mol, ech weess net ob mer, dach déi heien ass awer aktiv, gutt, déi krute mer dobaussen. Sou, 11 vun 12 discovered a mir maache lo déi hei Quest, déi heescht Redemption. Hei begéine mer dann och déi éischt Kéier en Haaptcharakter vu ganz Quarters Village a méi wëll ech nach net verroden, mee et huet mat eisem klengen Tutorial ze dinn. Sou. Oh ja, dat ass flott. Sou, kucken mer, ob mer déi Diere fannen. An mir fannen se tatsächlech. Tiptop. An hei sinn iwwerall där Konstrukthënn. Dat ass déi éischt Kéier wou mer déi gesinn. Sou, mat deenen hier, mat deene Ventiller kënne mer, hei ass e bëssen haart grad, mat deenen Ventiller kënne mer déi Gëftfalen ausschalten. Sou, wat ganz nëtzlech ass, well Gëftfale maachen haaptsächlech Attributschued. Hunn se mol ëmmer gemaach, pardon. Awer mëttlerweil maachen se och normale Schued souguer, plus Attributschued. Sou. Oh, ganz vill Koffer. Hin dermat. Huelen ech ëmmer gär mat. Sou. En Iron Defender. Bon. Sinn jo net sonderlech gutt. Sou, a lo musse mer am Fong einfach hei duerch, fir déi Saachen nach futti ze man. Wat mer keng Geschosswaffen hunn. An momentan maachen se eis souwisou net vill Schued, dat heescht et geet. Sou, zwee Schued kasséiert, dass en esou weider wëll. Kënnen eis ëmmer erëm ropheelen als Kleriker, da geet dat e bëssen. Fäerdeg, sou. Fir dass mer dee Bonus awer kréien, opfern ech gär déi zwee Liewen. Ah jo, genau, déi kënnen och nach esou Schäiss. Ass déi Hënn, déi schmieren engem einfach de Buedem an deem Moment, wa mer den Check net packen, wou mer stinn, fale mer einfach mol op d'Schnëss a mussen da mol fir d'éischt opstoen. Sou, hei ass e Raum, dat ass elo e bësse méi speziell. Problem ass, mir kommen do net eran. D'Dier ass zou. Genau, dat do hunn ech gemengt. Wa mer net erop ginn, vläicht kann ech iech et weisen. Voilà, Knockdown. An da leie mer emol an da musse mer erëm opstoen. Dat ass zimmlech penibel, well mer eisen Check doran mega schäiss ass. Also komm ech net méi fort, hal op elo. Sou geckeg. Sou, richteg, ginn hei elo mol fort. Ähm, bah, dat ass elo momentan dat eenzeg Geféierlecht bei deenen Hënn. Sou, do kënne mer net eran, ausser mir hätten e Rogue derbäi. Oder, jo, mir wäre selwer Rogue. Sou, hei ass eise Schrein. An hei hu mer e Ventil, wat mer elo mol dréien. Sou. A mir wëssen nach guer net, wat mat deenen Barrier ze dinn huet a wat heimat ze dinn ass. Mee hei ass elo mol opgaangen. Ok, e seet eis, dass hei Ventiller sinn. A mir maache elo mol einfach déi Ventiller zou. Fir dass mer weider kommen. Mass man déi och Schued, souwäit ech weess, mee sou. Dann hu mer hei nach eent. An hei. Sou. Da maache mer déi mol futti. An domat hätte mer mol déi ganz Energieversuergung hei lahmgeluet, fir dass mer, a mir mierke grad, dass déi Hënn sech och nemmi beweegen. Well iergdi goufen déi och vun der Energie do gespeist, déi hei ronderëm fléisst. A mir mierken awer och, ah, hei ass d'Barrier op an hei kënne mer elo duerch. Who in the flame are you? Bah. So. Hei ass den Amalgam, deen hat ech schonn dobausse souguer begéint. An hei ass den Lars Hayden. Anscheinend hu mer hien e bëssen duerch d'Plang gefuscht, well en huet sech hei ganz Zäit verstoppt. Well d'Soa ginn hien joen. A lo mierke mer grad. An mir mussen eppes dergéint maachen. Ech kann en och heelen. Also mir mussen wierklech oppassen, dass en net stierft dee Moment. Dofir heelen ech en elo e bëssen. Well dee wäert nach relativ wichteg duerno si fir folgend Quests. Wat ech zemools ganz witzeg fannen, dass e mat sengem klengen Stab raschléit a wahrscheinlech een, zwee Schued wäert maachen, mee bon, dofir huet e jo nach ëmmer säi Bodyguard dee Moment. Ech kéint esouguer, ech mengen ech kéint em esouguer dat do ginn. Ja, dat geet och nach. So. Naja, ech mierke grad, well et kommen der ëmmer erëm no. An do ass och den éischten Décken derbäi. E Baron. Si bësse méi staark wéi déi aner. Ja, ech heelen dech emol fir d'éischt. Op wat schléiss de do? Do ass näischt méi do. Nondikass. De Momodul. De Momdul. Ok, de Momdul hat iergdi net vill Liewen. Sou. Jo, dat hunn ech mer bal geduet. Aha, from Crotus Island once and for all. Genau. Ok, an do ass de Moment wou mer déi éischt Kéier vun engem Draach héieren. Richteg. Sou. Sou, an tatsächlech ass lo de Fall, wou mer feststellen, dass iergendeppes total schif hei leeft an dass den Hayton méi weess, wéi mer, jo, wéi mer eis geduet hunn dee Moment. Well mer hei fäerdeg a mir mussen duerno Misus Peak goen. Mir mussen zréck bäi dat Camp wou mer virdru ware beim Zwerg. Do an der Géigend kréie mer nämlech, hei brauch ech mech am Fong net hinzesëtzen. Ech maache lo e Recall, ech ginn zréck an d'Stad, gi meng Saachen of vun de Quests, huelen d'Belounung mat an da musse mer nach déi eng Quest maachen. An da gi mer bäi eis final Quest, nennen ech se mol. An zwar ass dat Mrs. Peak, wéi mer virdru gesot kruten. Genau, eis Kühlheit Wands, eis Cloak. Ech huele gewosst déi Cloak, well déi gëtt eis Featherfall eemol. With bated breath. Charisma plus 1. Bon. Ähm, machen wir das mal so. Ich äh, réckelen die mal hei ran. Halen die heien un. Charisma plus 1. So. Dann gehen wir eis Belohnung hei nach sichen. An do kënne mer tatsächlech dat doen. Also hei gëtt et sou Set-Géigestänn nach, déi guer net mol sou schlecht fir den Ufank sinn. Dat ass ganz plus 3 Heal Power, Healing Spell Power, Troubleshoot, Spot Search, Listen. Dat ass éischter Rogue, éischter Magier. Concentration ass dat do net. Ech kucke lo grad wou dat ass. Pathfinder's Boots, Striding. Do kënne mer méi séier lafen. Ninja Step. Okay. Bah. Ähm. Mir huelen awer elo mol Power Present. Mol déi heien. Sou. A well mer dee Réng net méi brauchen, well Power eent an Power eent gëtt net addéiert an dowéinst ass dat Quatsch wa mir déi zwou Saachen hunn. Sou. Mir gi lo nach eng Kéier d'Saache verkafen, gi rëm raus, huelen déi lescht Quest un. Trade Nike, zack. Do bréngt Card Ring brauche mer net. Add all, sell, sell gems, repair. All gutt. Sou. Uh, do gouf eppes permanent beschiedegt. Dat ass net weider schlëmm. A mir gi rëm eraus an d'Wilderness, fir eis lescht Quests hei ze maachen. Sou, Ingram huet nach eng Quest fir eis. Dat ass net dee selwechten. Sou, Path to Misery Peak hate mer elo ugeholl an mir ginn elo weider. Mir muss also mir maachen elo nach eng Quest virdrun. Dat war do beim Waasserfall, wou mer virdru waren. Zwar waart do nach eng kleng Quest op eis, déi gi mer elo mol besichen. Ach. Ja, ech géif un denger Plaz och de Steen eroplafen. Sou, muss ech nëmmen nach dee schnellste Wee dohinner fannen. An iergendwéi kënnt mer dohin no. Well et geet relativ séier, wann en hei eng Kéier duerchlieft, dann huet en der schonn bal 100 ëmbruet. Mir hunn der elo 99 an dat do ass eisen honnertsten. Voilà. A mir kruten Action Point bäi. Tipptopp, dee kënne mer duerno ausginn. An hei ass och eis Quest. An hoffentlech och de leschten Rare, dee mer sichen. Ech hoffe mol, dass en do ass. Genau kann ech natierlech net soen. So. Äh, nee. Ass net do. Villäicht wa mer rauskommen duerno. Hunn nach eng kleng Chance. Sou. The decrepit catacombs are slightly obscured by the falling water. Da kënne mer nach eng Kéier kuerz raschten. An da maache mer déi Quest lo nach séier. Voilà, zack. Ähm, a mir kënnen nach net ran. Firwat kënne mer do nach net ran? Oh mei, oh mei. Ähm, gutt. Bon, dat muss ech iergendwéi nokucken. Iergendwéi hunn ech do een... Ah, okay. Ech mengen, ech weess, wou de Problem ass. Deen, deen d'Quest nämlech gëtt, deen ass ganz wou anescht. Gutt. Bon. Da ginn ech nach eng Kéier zréck. Dat deet mer e bësse leed, mee ass heiansdo e bëssen net esou evident fir déi Questgeber do ze fannen. Ech mengen ech weess awer elo wou en ass. Jo, dee lungert hei ënne ronderëm nämlech. Richteg. An deen doen, jo, dat do ass vum Store hier. Bon, dat ass elo net weider wichteg, dat brauche mer net. Turbine Points, bla bla bla. Alles Werbung, Werbung, Werbung. Gutt, bah elo hu mer d'Quest awer zumindest. An jo, fir iech weider onnéideg Wilderness ze weisen, fänken ech den nächste Video einfach virdrun un. Virun der Quest an da kënne mer gläich eragoen, kee Problem, dat geet schonn. Sou, da soen ech iech villmools Merci an ech freeë mech bis d'nächst Kéier.